Minister, ta admirabel ku ta logrando pa yega un solushon por fin na e situashon di e werksternan. Pero kon e solushon mester sit eruit? A skucha minister un rato pasá medio duna nos algun informashon. Ta papia di un mion, di unda e plaka aki lo sali? Mi ta imaginá ku ya ku presupuesto pasá, kon esaki ta balansá den bo presupuesto? E tin ku sali di otro kaminda? Si, toda kaso ta sali di gobièrnu. Anto ta poko prematuro, nos ta na mesa i mi a bisa esei tambe ku hopi koutela. Ora bo ta na mesa mester duna espasio pa bo por ventilá tur idea pa bo por yega na otro. E punto di salidanan ta duidelijk, gobièrnu a pone di su parti, SCOA i obispado tambe ta riba mesun liña den esei. Nos tin ku buska e draagvlak den henter e field un rato ku ta enserá parti aki pa nos por bin afó. Segun ku e ta avansá i ora tin entendimientonan kisas mas konkreto nos lo bin bèk ku e parti aki. Minister ta di akuerdo ku e pensamentu di eks minister pa lokual ta e situashon di werksternan ku nan ta kai bou di e gastu di mantenshon òf e ta bira gastu personal? Kon minister su pensamentu ta den esaki? Bon, hues a papia duidelijk kon esaki ta hinká den otro, e ta via exploitatiekosten, e ta pará den lei asina i hues tambe a pone den su sentensianan ku ta asina i ta mediante esei nos ta buskando solushon. Nos a sinti di skoba ku ya desde aprel nan kier a manda esaki, aprel ta ka, nos ta medio aprel kaba. Manera mi a bisa, den tur e negosiashon aki gobièrnu a pone èkstra un mion florin riba mesa. Esaki ta pa hustamente e dos komponentenan, no kita wèrsers i no oumentá schoolgeld. Si nos yega na akuerdo di lokual ta riba mesa i SCOA ta di akuerdo di e manera ku nos ta kombersando aktualmente, e karta ku lo tin ku sali ta lokual ku a sali di gustumbre último añanan. Obispado, laga nos pone asina, Iglesia Katólika, Katóliko, nan ta para pa brinda enseñansa. Nan ta para pa trankilidat. Nos sa ku konstantemente último añanan tantu sea ta ta SCOA i tambe SVOA ku ta kai bou di nan ta den lusnan den prensa ku no ta na nan agrado. Nan ta boga hopi pa solushon i mas splika nan nos plan. Nan ta hopi kontento ku e manera ku nos ta approach e problemanan. Manera nan ta bisa ku den nos bista pa solushoná problema i solushoná nan struktural. Nan ta para kompletamente banda di gobièrnu di esaki. I e mesun mensahe aki nan ta hiba na varios di nan propio stichtingnan tambe, pa nos por sirbi na final di dia e trankilidat, ta lokual nos ta buska, sirbi e oportunidat na e muchanan pa nan por sigui enseñansa, i un enseñansa di kalidat, i tambe pa e dosentenan den e kaso aki i e bestuurdersnan ku ta e stichting por tin e trankilidat nesesario. Pues nan ta pará pa solushon, nan ta kontentu e manera ku nos ta approach e problemanan aki i nan tambe ta hungando nan ròl den tur e stichtingnan aki via atrabes di reunion i nan presensia aktualmente na Aruba ta bisa hopi ku nan ta boga pa solushonnan struktural pa tin trankilidat. Nos sa ku ta tin diferente moshon riba mesa, koalishon tambe a pone su moshonnan i e punto di salida ta pa Dos komponente hopi importante pa wèrsers no pèrdè trabou i e otro komponente ta pa no oumentá e schoolgeld. Nos a pone komishonnan despues di e reunion den parlamento di presupuesto a sinta ku eksperto ku ekspertonan di SCOA a yega serka na un pensamentu ku tur dos por karga. Nos a reuní djaluna basta largo ku e Raad van Toezicht di SCOA den e kaso aki. Nos a reuní Awe mainta ku diferente instansia pa proponé e pensamentonan. Dus nos ta bisa, gobièrnu tin un punto di salida, no kita wèrsers, no oumentá schoolgeld. SCOA por ta di akuerdo, esaki lo kosta plaka. Gobièrnu a aloká un suma di un mion èkstra pa e proseso aki aktualmente. Miéntras ku nos ta kaminá e parti aki, un di dos kaminda tin ku wòrdu paralelamente enkaminá. I esei ta lokual ku mi a kaba di splika al respekto, stel vast e reglamentonan kon ta reken af ku otro. E komishon di eksperto di gobièrnu ku e komishon di eksperto di SCOA lo sigui e trayekto aki pa den e próksimo ojalá seis luna nos ta kalkulá por tin un klaridat na e banda aki di mesa. I miéntras paralelo nos ta atendé e parti di werksters i no oumento pa ku e schoolgeld. Nos ta riba un bon kaminda, mi no por bai den detayes aktualmente, nan ta bisa ora bo ta na mesa duna espasio pa tur e partnersnan por diskutí riba un manera profeshonal ku otro. Nos tabata tin reunion ayera ku Monseñor ku ta na Aruba, Obispado di Kòrsou ku ta na Aruba, Nan a bishitá mi pa un tempu basta largu. Nan tabata tin reunion ku SCOA tambe. Pues no solamente ekspertonan ta na mesa, gobièrnu ta na mesa, stakeholdersnan ta na mesa, obispado tambe ta boga pa solushon, pasobra nos tur kier un solushon struktural. I e kaminda nos ta kana i ojalá. Ku pronto nos lo por duna kisas notisianan mas alentador, pero pa awor aki esei ta e punto di salida. Pa awor aki gobièrnu a pone di su parti èkstra fondo pa no tin oumento di schoolgeld i mantené wèrksternan na trabou. E kondishonnan meimei dje esaki ta poko tempran pa nos papia di dje. Nos tin ku kana e trayekto ei otro siman. Nos tin diferente komo tres fecha di reunion di djamars pa djabièrnè ku tur e stakeholdersnan trobe. I manera ke ta avansá nos lo perkurá pa mantené pueblo di Aruba atrabes di prensa tambe den e kaso aki informá.